Cê... Olha! LC tá onde? LC tá aí! Tenta na pica. A onda agora é. Bota na boca, bota na boca, bota na bota na bota na boca, bota na boca, bota na boca, bota na bota na bota na boca, bota na boca, bota na boca, bota na bota na bota na boca, bota na boca, bota na boca, bota na bota na bota na boca, bota na boca, bota na boca, bota na bota na bota na boca, bota na boca, bota na boca, bota na bota na bota na boca, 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 batendo na pica, batendo na pica, batendo na pica, batendo na firme, não tá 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 firme nessa porra, batendo na firme, não tá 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 firme nessa porra, batendo na piroga, sua filha da puta, grita bem alto, quem é que se pega, batendo na piroga, sua filha da puta, grita bem alto, quem é que se pega.